Зынаргъдӕр а зӕххыл нӕй. Фӕлӕ нӕ сӕрмӕ нӕ раныгуылд мӕй. Фесӕфт мӕ циндзинад, адих мӕ зӕрдӕ, цы ма кӕнон, куыд уон? Олгинскӕй райгуырдтӕн, ёмӕ схъомыл дӕн. Скъолайон фӕдӕн каст ӕмгарӕй, ӕмбалӕй, иууылдӕр Олгинскӕйӕ. Скъола куы фӕдӕн каст, уӕд мӕ зӕрды уыди ныв кӕныны фӕдыл ацӕуынмӕ. Скъолайы заман ныв кӕнын бирӕ уарзтон. Йӕ фӕстаг къласы, дӕсӕм къласы куы ахуыр кодтон, уӕд краскӕтӕй кодтон нывтӕ. Стӕй уӕд иу заманы уӕлӕ Къостайы клубмӕ ссыдтӕн, уым та сӕ кафджыты нын чи амыдта, уыдонӕй цалдӕр хорз зыдтон. Сопойты Руслан, зӕгъгӕ, Волгинскӕмӕ цыдис скъолайы нын амыдта кӕфтытӕ. Ӕмӕ уырдӕм дӕр бауадтӕн хатгай. Мӕ уым фехъуыстон объявление. Ирон театры хъӕуы сӕйраг нывгӕнӕгӕн ӕххуысгӕнӕг, зӕгъгӕ. Мӕ телефонтӕ нӕ ныууадзынц, мӕ телефонӕй бадзырдтон. Сылгоймаг систа, бамбарын кодтон, цӕй тыххӕй дзурын, уый мӕ рафӕрс-бафӕрс кӕны иронау алыхуызон фарстатӕ мӕм дӕттыс, уӕд фӕстаг афтӕ зӕгъы, фӕстагмӕ мадам дӕ артисты суӕвын нӕ фӕнды. Ӕз ӕнӕзул никуы хъуыды кодтон. Ныр хъуыды куыннӕ кодтон, кӕддӕр-иу спектакль федтон Таймураз, зӕгъгӕ, Хъайттаты Сергейы ныффыста. Ӕмӕ дзы ахӕм диссаджы актертӕ хъазыдис. Мӕм ӕрцӕуын кодта. Ӕрцыдтӕн, цыдӕртӕ мын загъта, ой сцӕттӕ кӕ, ой сцӕттӕ кӕ. Къуыри фӕстӕ бацыдтӕн, мӕм къамис сарӕзтой. Маквесийы хъуыддаг уӕд-иу райстой мӕ студи байгом кодтой уым, ам нӕхимӕ. Уыцы студимӕ уый фӕстӕ ма ноджыдӕр райстой иу 12 адӕймаджы, ӕвӕццӕгӕн. Мӕн уый фӕстӕ Чъребамӕ хуыдтой. Ӕмӕ уым баззадтӕн ӕртӕ сезоны Чъребайы фӕкуыстон. Волгинск мӕнӕн зынаргъ хъӕу, алчидӕр, алы адӕймаг дӕр цы хъӕуы райгуыры ӕмӕ схъомыл вӕййы, царды хорздзинӕдтӕ уырдыгӕй рахӕссы. Мӕнӕн зынаргъ у мӕ хъӕу, бирӕ уарзын. Ӕз мӕнӕй уӕйты хуызӕн хъӕргӕнгӕ никуы цыдтӕн. Ӕз дӕу бирӕ уарзын, зӕгъгӕ, фӕлӕ ӕнӕдзургӕ уарзын. Уымӕн ӕмӕ дзы хорзӕй цыдӕриддӕр царды базонӕн уыди ӕрыгонӕй фӕстӕмӕ, уыдон уыцы адӕммӕ гӕсгӕ базонӕн уыди. Уырдыгӕй стыр номдзыд лӕгтӕ рацыди Волгинскӕй, йӕ заманы куыд-иу хъуыстон хистӕртӕй, афтӕмӕй. Байаты ӕфсымӕртӕ, Гӕздӕнты фӕсивӕд, ме рвадӕлтӕ Дзампатӕй, стӕй хӕстон адӕм дзы тынг бирӕ уыди. Дыргъдӕттӕ йӕ тӕккӕ дзаг уыди, цӕхӕрадӕттӕ. Мӕ фыд-иу афтӕ загъта, мӕ зонот фесты уыцы дыргъдӕттӕ. Мӕнӕ, дам, ног паддзахад куы сарӕзтой, Советон Цӕдисы, уӕд, дам, алы дыргъ бӕласыл дӕр сӕвӕрдтой налог. Дыргъ бӕласыл. Ӕмӕ сыл сӕ быны фӕтӕген уагътой бӕлӕсты бын. Ӕмӕ сӕ бахус кодтой ӕмӕ цӕхӕрадӕттӕ ныппырх кодтой, адӕм сӕхӕдӕг фехӕлдтой сӕ. Йӕм дзырдтон, мадам ӕргорӕнмӕ фӕцӕуын ӕмӕ базармӕ. Дукани куыстмӕ кӕнынц ӕмӕ цомут маминӕ. Ам стут? Мидӕмӕ тӕрсын. Привет. Сам райгуырдтӕн ацы хӕдзары схъомыл стӕм. Нӕ мад, нӕ фыд, гыццылӕй ма дзы нӕ фыдыхо дӕр царди. Фӕлӕ мах уыдыстӕм фондзы сӕ хистӕр, мӕ хӕдфӕстӕ дыууӕ хойы, уыдоны фӕстӕ дыууӕ фсымӕры. Иууылдӕр ам каст фестӕм скъолайы, ардыгӕй ацыдыстӕм. Хотӕ дӕр каст фесты, фсымӕртӕ дӕр каст фесты. Иу дзы, ну, чызджытӕ ӕгас нал сты, фӕлӕ лӕппутӕ иу ӕртӕккӕ Германы цӕры, астӕуккаг Бексолтан. Солтанбег та бирӕ азты фӕкуыста Магаданы. Мӕнӕ связы хъуыстгӕнӕг уыдис зӕххы бын алыхуызон ӕддӕ чи аразы. Дард фӕндӕгтыл, дард рӕттӕм, горӕтты хсӕнты ахӕм куыстгӕнӕг ӕмӕ йӕ уый фӕстӕ Владимирмӕ раивтой, ме рдӕрон цӕры уым кусы. О, не ппӕты кӕстӕр Солтанбег хуыйны уый та. Ардыгӕй ацыдыстӕм иууылдӕр ацы хӕдзарӕй, ацы сыхбӕстӕй, ацы хъӕуӕй. Ӕндӕр ад кӕны, цӕмӕндӕр ӕндӕр ад кӕны. Кӕмфӕнды куы уай, кӕмфӕнды, Петя уӕддӕр кӕм райгуырдтӕ ӕмӕ кӕм схъомыл дӕ, уыцы хӕдзармӕ куы рбацӕуай, уӕд адӕймагӕн йӕ зындзинӕдтӕ цыма цыдӕр фӕвӕййынц ӕвиппайды, афтӕ фӕкӕсы адӕймагмӕ. Хуссар Ирыстоны куы цардтӕн, уӕд дардмӕ-иу кӕс, дӕ раз сӕйраг уынг чи уыди, Сталин уынг. Ёмӕ алы цъуппӕй иннӕрдӕм куы уӕд иу лӕг куы рцӕйцыд, уӕд бӕрӕг уыди, ирон лӕг ӕрцӕуы. Йӕ къахайстӕй иу бӕрӕг уыди, йӕ дарӕсӕй. Уӕлдайдӕр хистӕрты кой кӕнын ӕз. Мӕ дзы уыди дзӕбӕх хистӕртӕ уӕд. Ӕмӕ ахӕм ӕгъдауджын лӕгтӕ уыди, ахӕм ӕгъдауджын фӕсивӕд дзы царди, уӕд Хуссар Ирыстоны мӕ стыр диссаг. Ӕз ӕртӕ сезонӕй фылдӕр фӕдӕн, ӕмӕ адӕмы хсӕн куы нӕ уыдтӕн, ӕмгӕрттӕ бирӕ уыди, ӕмбӕлттӕ бирӕ. Ӕмӕ ӕз кӕй нӕ хъуыды кӕнын, дыууӕ лӕджы йом кӕрӕдзимӕ сдзырдтой мӕ фӕхыл сты, зӕгъгӕ. Уӕдӕ нуазгӕ дӕр кодтой, алцыдӕр дзы уыди. Кӕд ма уым нӕ уыди нозт, сӕн парахат, дӕхи дӕр дзы цынай. Никуы федтон хылгӕнгӕ никӕй. Никӕй. Стӕй дзы къӕрных дӕр нӕ уыди. Нӕ уыди, йӕ кой дӕр никуы фехъуыстон. Дзуры Дзӕуджыхъӕуы. Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Тедтойты Зифа уыди ӕппӕты фыццаг диктор телестудийы. Радио та ӕз куы фӕзындтӕн, уый размӕ иу дзӕвгар азты куыста уже. Ӕмӕ уӕд уыз куыд хъуамӕ уон фыццаг диктор. Мӕ размӕ уым цал дикторы куыстой, ӕмӕ уыдон уӕд аив не сты. Чи зӕгъдзӕни, хъуыддӕгтӕ йӕхи бакодта иууылдӕр. Ӕз радиомӕ ницы бар лӕвӕрдтон. Мӕн райстой конкурсы телестудимӕ ӕхсай дыккӕгӕм азы. Телестуди официалон ӕгъдауӕй байгом 69-ӕм азы. Фӕлӕ кусын та райдыдта 65-ӕм азы. Ӕмӕ уӕд дикторӕй уыдис Тедтойты Земфирӕ. Иуцасдӕры фӕстӕ ссыдысты лӕг ӕмӕ ус Харьковӕй Березовскийтӕ. Лӕппу куыста уырыссаг театры, хорз актер уыди, йӕ ном ын нал хъуыды кӕн. Йӕ ус та хуынди Наташӕ. Уый та махмӕ куыста. Харьковӕй ссыди Наташӕ цӕттӕ дикторӕй, дыккаг категорийӕм уыди. Мӕ хорз, хорз диктор уыди. Хорз. Афтӕмӕй райдыдтам. Уӕд иу афӕдзы ӕрдӕджы бӕрц куы рацыди, уӕд конкурс дӕтта. Райдыдтой нӕлгоймаг диктор агуырдтой. Ирон ӕвзагыл чи дзуры, ахӕм. Ӕмӕ Дауыраты Харитон ӕмӕ Дауыраты Зоя кӕртӕй иу кӕрты цардыстӕм, ахӕм стыр кӕрт, фӕлӕ хӕдзӕрттӕ хицӕнтӕ уыдысты. Ӕмӕ мӕ райдыдтой сӕ иу дӕр, се ннӕ дӕр, фӕлӕ ахӕм хъуыддаг цӕуы, ӕмӕ ма уырдӕм ссу, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй бацархайдтон, ӕрбакодтой мӕ, цыдӕртӕ сын бакастӕн мӕ уым баззадтӕн. Мах фӕндзайӕм азты, ӕхсайӕм азты райдианы алы хъӕуы дӕр уыдис телехъӕдтыл радиотӕ. Иугай радиотӕ иу алы хъӕуы дӕр. Ӕмӕ уроктӕй мах рагуылф кодтам. Цӕкуылаты Цӕкуылон-иу радиойӕ дзурдзӕн, зӕгъгӕ, уӕд нын ахӕм ӕхсызгондзинад хаста, ӕмӕ уымӕ байхъусын йӕхӕдӕг уыди алӕмӕт. Уӕдӕ Даураты Харитон, рухсаг уӕд уыдон, Цырыхаты Петя, Темыраты Давид, уыдон-иу куы дзырдтой радзырдтӕ кӕннод скъуыддзӕгтӕ театрӕй, уӕд уыдонмӕ байхъусын та бынтон диссаг уыди. Йе стӕй уӕд уый фӕстӕ радиойы райдыдта кусын, Хуссар Ирӕй ӕрцыди Тасолтан. Ӕмӕ уыцы бонӕй абонмӕ дзырдаивадӕн Тасолтан кӕны мӕнӕ Удцырын зиууонӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Тасолтан, куыд профессионалон ӕгъдауӕй, афтӕ куыд адӕймаг у ӕнаипп. Телеуынынадмӕ ӕз фыццаг хатт куы ӕрбацыдтӕн, уӕд мын алчидӕр ӕххуыс кодта. Фӕлӕ Тасолтан ӕй бамбӕрста, ӕз тынг ӕфсӕрмыгӕнаг чызг кӕй дӕн, уый, ӕмӕ мыл цыма тынгдӕр аудыдта, афтӕ мӕм кӕсы. Ирон ӕвзаг иттӕг хорз кӕцӕй зыдтаин, ӕмӕ мын тынг ӕххуыс кодта. Мӕнӕ-иу йӕ куыст куы фӕци, уӕддӕр-иу баззади ӕмӕ-иу мемӕ уыцы текстытӕ касти ӕмӕ касти. Зӕгъӕм, гъер тынг тарстыстӕм, уӕд гъер фыццаг чи рбацыди, уый камерӕйӕ дӕр. Ӕмӕ-иу мемӕ студимӕ бацыди, ӕмӕ гъер, зӕгъӕм, лӕууы оператор, камерӕйы уӕлхъус, уый та гъер бӕрзонд лӕг нӕу, ӕмӕ-иу ӕрбадти афтӕ камерӕйы раз, ӕмӕ-иу мын амыдта, ома мемӕ дзур, цыма йер мемӕ дзурыс, дӕхи афтӕ дар, зӕгъгӕ. Тасолтаны хъӕлӕс адӕмы зӕрдӕмӕ тынг цӕмӕн цӕуы, ууыл дӕр хъуыды кодтон. Ис дзы цыдӕр фӕлмӕндзинад, нӕ? Лӕгдзинад, фӕлмӕндзинад. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, цыма уыцы хъӕлӕсӕй йӕ бон у равдисын алы эмоци дӕр. Тасолтанимӕ зонгӕ стӕм ныр дӕсмӕ дыууиссӕдз азы. Уӕд ӕз ӕрбацыдтӕн куыстмӕ, Тасолтан та ам уыди. Ӕмӕ мыл сӕмбӕлд куыд хистӕр кӕстӕрыл зӕрдӕхӕларӕй сӕмбӕлы, афтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Тасолтан йӕхи кӕддӕриддӕр дардта куыд уӕздан адӕймаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы рӕстӕг ма йӕ зӕрдӕ тынг баст уыд театримӕ. Иуахӕмы Чъребамӕ цыди ӕмӕ мӕн дӕр йемӕ акодта ӕмӕ мӕ базонгӕ кодта уӕды театры зындгонд артистимӕ. Ӕмӕ йӕ цӕстӕнгасӕй бӕрӕг уыд, театр йӕ зӕрдӕйы стыр бынат кӕй ахсы, уый. Фӕлӕ уый фӕстӕ телеуынынад бацахста йӕ зӕрдӕйы сӕйрагдӕр бынат ӕмӕ уӕдӕй абонмӕ телевидени ӕмӕ радион у куыд рӕбинаг цӕджындз. Кӕд алкӕй хӕдзармӕ дӕр къахӕй нӕ бацӕуы, уӕддӕр алкӕй хӕдзар дӕр йӕ хъӕлӕс райхъуысы, мӕ цыма немӕ цӕры, мӕ цыма нӕ хӕдзары бинонтӕй у, афтӕ у, адӕймагмӕ афтӕ кӕсы. Зӕрдӕйы дуары дзых фӕхонынц, дӕуӕн та сты дӕ цӕстытӕ. Мӕ зӕрдӕ мын фӕцӕйтонынц чызгайӕ дзух дӕ кӕстытӕ. Тасолтан канд диктор нӕу, фӕлӕ ма у дӕсны зарӕггӕнӕг дӕр. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма йын йӕ зарджытӕ йӕ миддуне раргом кӕнынц. Арф хъуыдыджын, уӕздан, кадджын лӕг. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн мӕ Ирыстоны цӕрджытӕ дӕр ын уымӕн кӕнынц ахӕм аргъ, ӕмӕ йын йӕ куыст, йӕ зарӕг, йӕ фӕзынд нӕ кӕддӕриддӕр вӕййынц бындурон, бӕркадджын ӕмӕ уӕздан. Кӕддӕриддӕр ӕй дзырдтон ме дӕуӕн дӕр зӕгъын, Тасолтаны хъӕлӕсы тембр мын куы уаид мӕнӕн, уӕд мӕхицӕй раппӕлон, мӕнӕй диссагдӕр нӕ уаид Ирыстоны. Фӕлӕ мын Хуыцау нӕ радта. Зарын мӕ зӕрдӕмӕ цыдис ӕмӕ-иу мӕ зӕрдӕмӕ исты дзӕбӕх зарӕг куы фӕцыд, уӕд-иу ӕй мӕхицӕн зарыдтӕн, ӕндӕр мӕнӕ абон куыд гӕппытӕ кӕнынц, ӕз дӕр зарӕггӕнӕг дӕн, зӕгъгӕ. Абон дӕр мӕхи зарӕггӕнӕгыл нӕ нымайын, зӕрдиагӕй зӕгъын. Зарӕггӕнӕг никуы уыдтӕн ӕз. Мӕхицӕн зарыдтӕн, мӕ зӕрдӕмӕ цы цыди, уыдон. Фӕлӕ спектакльты зарджытӕ уыди. Ӕппӕты фыццаг зарджытӕ фехъуыстон ӕз Баллаты Валодяйӕ, иууылдӕр уымӕй райдыдтам. Уый размӕ уыцы зарджытӕ ничи кодта, лирикон зарджытӕ никуы уыди. Махӕн нӕ зард уыди иууылдӕр героикон. Уӕд Баллаты Валодяйы руаджы уыцы лирикон зарджытӕ фӕзындысты. Спектакль азарыди иу спектаклы, стӕй та иннӕ спектаклы. Адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Ӕмӕ сӕ ӕз дӕр афтӕмӕй гыццылгай Валодямӕ гӕсгӕ райдыдтон. Тынг бӕрзонд ӕвӕрд у ирон адӕммӕ Тасолтан. Уӕдӕ мӕнӕ хохы фаллаг фарс дӕр акуыста ӕмӕ уым дӕр уыдыстӕм, ӕмӕ уым вӕййын, ӕз дзы арӕх вӕййын, ӕмӕ уым дӕр хъусын, цы фӕд ныууагъта, уый. Абон бирӕ адӕм ууыл нӕ хъуыды кӕнынц. Ӕмӕ нӕ хорз фӕд ныууадзон ӕмӕ райсом мӕ дыккаг ӕрбацыдыл ноджы тынгдӕр цин кӕной. Тасолтан та уыдӕттыл хъуыдыгӕнгӕ абоны бонмӕ афтӕмӕй цӕры. Ме номӕн ахӕм ӕгъдауи, ме хомӕн ахӕм бӕрзонд систой, ме хомӕн бауромынц, ме фӕдыл дӕр хомӕн ракс-бакс кӕнынц, ай диссаджы лӕг у. Абон ӕз мӕхи кадджын лӕг хонын, ахӕм лӕджы кӕй зонын, мӕ бон афтӕ зӕгъын кӕй у зӕрдиагӕй, зонын ӕй зӕгъы. Бирӕ азты фӕкуыстам иумӕ, нӕ, куы афӕлгӕсын уыцы азтыл, нӕ, уӕд мӕм тынг диссаг фӕкӕсы. Уал ӕмӕ уал азы ӕз мӕ зӕрдӕ никуы фӕхудт Тасолтаныл. Уый у ӕцӕг ирон уӕздан, алцӕмӕй дӕр ӕххӕст нӕлгоймаг. Алцӕмӕй дӕр у дӕнцӕг. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, цыма дӕнцӕг у ӕрмӕст кӕстӕр фӕлтӕрӕн нӕ, фӕлӕ ма бирӕ хистӕртӕн дӕр. Бакӕс-ма йын йӕ уынд, йӕ конд, йӕхи куыд дары, куыд ныхас кӕны хистӕримӕ, куыд ныхас кӕны кӕстӕримӕ. Ӕз уый никуыма федтон спортивон дзаумӕтты, кӕнӕ та ӕнӕдаст, кӕнӕ та никуы йӕ федтон афтӕмӕй, нӕ? Афтӕ фӕзӕгъынц ирон адӕммӕ ис ахӕм ӕмбисонд, хорз лӕг, дам, йӕ номӕн ӕххуырсты цӕуы, зӕгъгӕ. Хертасолтан уал ӕмӕ уал азы йӕ номӕн у ӕцӕгдӕр ӕххуырст, кад кӕны ирон адӕмӕн, кад кӕны ирон ӕгъдауӕн, кад кӕны йӕ номӕн. Адӕмӕн кусӕм иууылдӕр. Иугӕр микрофоны раз ӕрбадтӕ кӕнӕ камерӕйы раз ӕрбадтӕ, уӕд дӕ хъуамӕ рох макуы уа, кӕмӕн дзурыс, уый. Чи дӕм кӕсы ӕмӕ дӕм чи хъусы, уый рох кӕнын никуы хъӕуы. Мӕн афтӕ фӕнды, хъуамӕ ма рбадай уыцы ран. Айдагъ хорзӕхты фӕдыл куы згъорай, мӕнӕ афтӕ бакӕнон, уый саразон, мӕ мын кӕд исты саразиккой мӕ хицауад, зӕгъгӕ, уый дӕр раст нӕу. Хорзӕхы тыххӕй кусын нӕ хъӕуы. Дӕ зӕрдӕ йӕ куыд агуры, мӕ дӕ зӕрдӕ райгӕ куыд кӕна, дӕхӕдӕг дӕхицӕй гыццыл бузныг куыд уай, кӕйдӕр зӕрдӕ барухс кодтон, кӕйдӕр цӕстӕнгас ферттивын кодтон ме змӕлдӕй, зӕгъгӕ, афтӕ хъуамӕ хъуыды кӕна алы адӕймаг дӕр. Тасолтан мадӕлон ӕвзаджы хъомысмӕ хӕссы ӕрвылбоны бӕркад. Уымӕн ма ӕртӕккӕ нӕ мадӕлон ӕвзагыл чи уарзы ӕмӕ чи дзуры, ӕмӕ адӕммӕ мадӕлон ӕвзаджы ад ӕмӕ кад рӕсугъдӕй чи хӕццӕ кӕны, уыдонӕй сӕ сӕйрагдӕр у ӕртӕккӕйы рӕстӕг Тасолтан. Уымӕн ма зӕрдӕ агайы. Куы йӕм байхъусай, уӕд цыфӕнды ӕнкъард адӕймаг куы уа, уӕддӕр йе нкъарӕнтӕ циндзинадмӕ раивылынц. Не взаджы тыххӕй бирӕ дзурӕм, ӕрмӕст ын кӕнгӕ ницы кӕнӕм. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы афӕдз иу бон ирон ӕвзагӕн кӕй саразынц Ирыстоны, уый. Уый у хъазӕн хабар. Уый у мӕ хъуыды. Ницы дӕтты уыцы бон ӕппындӕр ирон адӕмӕн. Куыд цыдысты, афтӕ цӕуынц, уырыссагау чи дзуры, уырыссагау дзуры, иронау чи дзырдта, уый иронау дзуры. Ницы хорздзинад дзы фенын ис уыцы бон Ирыстоны къуымты. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ аразгӕ у айдагъ хицауадӕй дӕр нӕ, фӕлӕ адӕмӕн сӕхицӕй. Йӕ райсом мӕнӕ не гъдӕуттӕ, ирон ӕгъдӕуттӕ. Циндзинад, марды хабӕрттӕ. Бирӕ рӕтты хистӕртӕ ӕрдӕг ирон, ӕрдӕг уырыссаг дзырд фӕкӕнынц. Фынджы хистӕр ӕрбадтис ирон фынгыл ӕмӕ ӕмтъеры взагыл дзуры. Уый цавӕр ирон лӕг у? Кӕд нӕ зон сыгъдӕг иронау дзурын, уӕд уым ма бад. Мӕнмӕ уый ирон фынг у. Уый ма чъизи кӕ. Уый дын иу. Ӕрхицауады рдыгӕй куы райдайӕм, уӕд ӕз мӕхимӕ гӕсгӕ бакӕнин афтӕ. Кӕйдӕриддӕр исынц уӕлӕ хицауады кабинеттӕм, уыдон ын скӕнин анкетӕ се ппӕтӕн дӕр. Мӕнӕ сӕ ныртӕккӕ цы анкетӕ кӕнынц, ахӕм нӕ. Сыгъдӕг иронау, уырыссагау дзы ма фыс ма цы, фӕлӕ сын иронау ӕз анкетӕ скӕ фарстатӕ, мӕнӕ йӕ разы ӕрвӕрмӕн мӕм адонӕн иронау дзуапп ратт. Мӕ кӕд нӕ зона, уӕд ын афтӕ зӕгъ, хорз лӕг дӕ, фӕлӕ мӕн ирон лӕг хъӕуы. Уырыссаг дӕр у, тӕтӕйраг дӕр у, ӕрмӕст иронау дзур. Уымӕн ме искуыдӕм куы ацӕуай, ӕмӕ дӕ куы бафӕрсой, иронау та ой цы хуыйны, зӕгъгӕ, уӕд ын цы зӕгъдзынӕ? Ницы. Ӕруӕлӕ нӕ парламенты. Нӕ парламенты бирӕтӕ иронау дзурын нӕ зонынц. Афтӕмӕй ирон ӕгъдӕуттыл дзурынц уым дӕр, ирон закъӕттӕ уадзынц. Мӕ ӕз не мбарын, цӕмӕн хъуамӕ афтӕ уа. Дикторӕн йӕ зӕрдӕ цӕмӕй барайы, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ у, цы кӕсы, уымӕ гӕсгӕ. Цавӕр материал кӕсы, цы уавӕры йӕ кӕсы, ныхасы хъӕд чи хъусы радиомӕ, уый хорз бамбары уайтагъддӕр. Ӕнкъард куы уай, уӕд дӕ ныхас ӕндӕр уыдзӕн. Цыфӕнды архайд куы кӕнай, уӕддӕр. Хъӕлдзӕг дӕ зӕрдӕ куы уа, уӕд чи хъусы, уый дӕр ӕй бамбары, йӕ зӕрдӕ цӕуӕй дӕр хъӕлдзӕг у. Мӕ йодӕттӕм гӕсгӕ вӕййы алы дикторӕн дӕр йӕ куыст, куы рӕстмӕ, куы цыдӕр хъуагӕй аззайы. Алырдыгӕй дӕр нӕ аивад абон ахӕм цыдӕрхуызон сси, ме нӕ раиртасдзынӕ. Ер кӕцыфӕнды театр райсӕм, уырыссаг театр дӕр райсӕм, ирон театр дӕр райсӕм. Уым дӕр цыдӕрхуызон систы. Стӕй абон нӕ систы, уыдон ма Советон Цӕдис куы уыди. Хёды заман райдыдтой хӕлын коллективӕн йӕ удыхъӕд. Йӕ удыхъӕд куыд у, ма актертӕн йӕ зӕрдӕ нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн коллективӕн йӕ куысты хъӕд. Ӕз уый зӕгъын удыхъӕд, зӕгъгӕ, театрӕн. Мӕнӕ дӕхӕдӕг куыд загътай, чысыл раздӕр уырыссагау дешевый постановкӕтӕ куы сбирӕ кодтой иу иннӕйы фӕстӕ, мӕ де нгуылдз афтӕ акӕ зал ныккӕл-кӕл кӕндзӕн. Уый спектакль нӕ, уый пьесӕ нӕ. Уыдон сты ницытӕ. Мӕ театрдзаутӕ чи сты, уыдонӕн сӕ уарзондзинад чи уыд сценӕмӕ, уый фехӕлдтой. Ирон адӕм, ирон театрдзаутӕ уыдысты тынг хъӕздыг раздӕр уыцы хъуыддаджы. Сӕ удыхъӕд уыди тынг фидар. Алцыдӕр хорз ӕмбӕрстой, уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ театр уыди драматикон, трагикон. Йӕ фылдӕр хай уыцырдӕм цыдис. Искуы-иу хатт-иу фӕзындис комедитӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ комедитӕ дӕр хорз уыдис, фӕлӕ йӕ бындур уыдис тынгдӕр драмӕ ӕмӕ трагеди. Абон трагеди чи ахъаза, уый дӕр дзы нал и. Уымӕн ма актертӕ ахӕм лӕмӕгъ систы, уыцы уӕлдӕфыл сӕ тӕхын кӕнынц, уӕлдӕфы, чъыллиппытӕгӕнгӕ. Ӕмӕ трагедимӕ куы рахизынц, уӕд цы куса сценӕйы, ӕвӕццӕгӕн, уый нал фӕзоны. Рог ахуыр куы скӕнай дӕхи, пӕррӕстытӕ кӕнын, стӕй уӕд дӕ иннӕрдӕм куы рыппарой, мӕнӕ ма уым афтӕ ахӕсс, уӕд актер нал фӕфӕразы иннӕрдӕм рафӕлдахын йӕ удыхъӕд. Бинонтӕ алы адӕймагӕн дӕр сты бындур, йӕ ракъахӕссӕвӕн дӕр, йӕ царды цыфӕнды фӕзилӕны дӕр. Дӕ хӕдзарӕй Уынгмӕ куы цӕуай, адӕмы хсӕнмӕ, цыфӕнды хъуыддаджы фӕдыл дӕр, ӕмӕ дӕ бинонтӕй зӕрдӕрайӕ куы нӕ рацӕуай, уӕд дын дӕ зӕрдӕ уынджы ничи барухс кӕндзӕн. Фӕлӕ дӕ бинонты цард дзӕбӕх куы уа, дзӕбӕх цӕмӕй иуӕй-иутӕ хъӕздыгдзинадӕй фӕзӕгъынц дзӕбӕх. Хъӕздыгдзинад алкӕй дӕр хъӕуы, фӕлӕ уый разӕй вӕрын никуы хъӕуы. Хъӕздыг абон уыдзӕни хъӕздыгдзинад, райсом фӕцуддзӕн ӕмӕ дӕм ницуал баззайдзӕн, уӕд та дӕ цард куыд уыдзӕни? Дӕ сӕрхойгӕ цӕудзынӕ? Уый цард нӕу. Фӕлӕ дӕ бинонтӕ кӕрӕдзи куы мбарой, кӕрӕдзийӕн аргъ куы кӕной, фӕлмӕн ныхас куы кӕной, сывӕллон дзы куы уа, хъазгӕ, райгӕ дӕ размӕ куы згъора, истӕмӕйты дӕ куы фӕрса, уыцы фӕлмӕн ныхасӕй, чъыллиппытӕгӕнгӕ цыдӕртӕ сывӕллон сывӕллон ӕнцад лӕууын нӕ зоны, ӕнцад бадын нӕ зоны, уӕд адӕймагӕн йӕ цӕстӕнгас ӕндӕр у. Мӕ уыдон дӕ царды куы уынай дӕ бинонты хсӕн, уӕд зӕрдӕйы хъӕд ӕндӕрхуызон вӕййы. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ чысыл раздӕр куыд загътон, уӕд кӕдӕмфӕнды куы цӕуӕддӕр ӕндӕр цӕстӕнгасимӕ рараст уыдзынӕ дӕ хӕдзарӕй. Мӕ кӕдӕмфӕнды куы бацӕуӕддӕр Де рлӕуд дӕр ӕндӕр уыдзӕни, дӕ ныхасы хъӕд дӕр ӕндӕр уыдзӕни. Мӕ хъуыды у ахӕм, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ нӕхи хъӕуккаг дзӕбӕх адӕймаг Кокайтӕй. Аслӕнбег, зӕгъгӕ, йоимӕ ныхас кодтон, уый нӕхи лӕппутӕй у. Зӕгъын, не гъдӕуттӕ сӕфынц Волгинскӕйы, мӕ сӕ райдайӕм скъолайӕ, скъоладзаутӕй. Хистӕртӕн фӕнды дзур, фӕнды ма, хистӕр абон цӕуыл сахуыр и, уый йын нал аивын кӕндзынӕ. Фӕлӕ скъоладзаутӕй райдайын хъӕуы. Мӕнӕ мӕ гыццыл куы феуӕгъдӕм, уӕд ныццӕуон, мӕ зӕрды ис ныццӕуон скъоламӕ Аслӕнбегимӕ. Мӕ директоримӕ баныхас кӕнӕм, мӕ нын урок радта. Нӕхи хъӕуы, не скъолайы. Уӕд сывӕллӕттимӕ кусынӕн. Сывӕллон рӕзгӕ кӕны ӕмӕ йын къуырийӕ-къуыримӕ ирон ӕгъдауы хабӕрттӕ куы дзурай, уӕд ӕй йӕ зӕрдыл хуыздӕр дардзӕн уый. Рӕзгӕ кӕнӕм, йӕ уӕд уый дӕр иннӕтӕн дзурдзӕн, куы рӕдиа, уӕд мӕн уый афтӕ кӕны, ды та афтӕ цӕмӕн кӕныс, зӕгъгӕ. Мӕ дзы уӕд кӕд исты рауайы. Йӕ кӕстӕрты дӕр ын зонын, хорз кӕстӕртӕ йын и, хорз кӕстӕр кӕстӕртӕ йын и. Мӕ абон кӕд мӕнӕ хъӕздыгдзинад хонынц стыр хӕдзӕрттӕ ӕмӕ стыр хабӕрттӕ ӕмӕ йедтӕ, уӕд уый хъӕздыгдзинад нӕу. Хъӕздыгдзинад сты кӕстӕрты. Ӕмӕ йын уыдон Хуыцау цӕст бауарзӕд. Мӕ йӕхи куыд фӕнды, афтӕмӕй сӕ куыд фена. Мах та дзы куы нӕ ӕмбӕлӕм, уӕддӕр сӕ куыд хъусӕм, йӕ кӕстӕртыл ахӕм хорз хабӕрттӕ цӕуы, зӕгъы, ахӕм амондӕй уӕд. Махӕн зӕрдиаг арфӕ кӕнӕм йӕ 24 азы бонмӕ. Дарддӕр дӕр йӕ цард йӕхи фӕндиаг куыд уа, цы адӕмтӕ йӕ уарзынц, нӕ Иры дзыллӕ йын табу кӕнынц ӕмӕ табуаг у йӕ цард ӕмӕ йын дзӕбӕхӕй фӕцӕрӕд, 100 азы сӕрты акӕсӕд, уӕнгрогӕй, ӕнӕнизӕй ӕмӕ нӕ Иры фӕндиаг уӕд йӕ цард ӕмӕ йӕ хъомыс. Мӕ зӕрдӕ йын зӕгъы, цӕмӕй уа ӕнӕниз. Уымӕн ӕмӕ адӕм уарзондзинад, йӕ кӕстӕрты аудындзинад кӕддӕриддӕр сты йемӕ. 24 азы ныры рӕстӕджы, ныры дуджы рӕстӕг не сты. Ууыл ныхас дӕр нӕй. Тасолтанӕн йӕхи зӕрдӕ куыд рӕсугъд у, афтӕ йӕ цард дӕр рӕсугъд у. Ис ын хъӕбулы хъӕбул. Ӕмӕ ма цалынмӕ Максимӕн хъуыддаг бакӕна, уӕдмӕ йыл уӕдмӕ дзӕбӕх ӕнӕнизӕй фӕцӕрӕд. Тасо, 24 азы ныры дуджы ницы сты. Рӕвдз лӕуу.